ចាសសូមស្វាគមន៍សាជាថ្មីនៃកម្មវិធីសុកគីលក្ខណៈ ແມ່ນອ້າຍບຸນນາອ້າຍບຸນນາອ້າຍບຸນນາຢູ່ຈະຫມົກບຸນນະກໍເບິ່ງໃຫຍ່ໄປໃຫຍ່ໄປຮຶງຈັນໄວ້ເຖິງຈະຫາລະສັດຈະບອງມົນມົນນະລະຜູ້ອ້າຍບຸນນາລະຜູ້ເລງບຸນນາມຸຈັນໃບ Chung lo ngại mẹ ba.
ជម្រាបសួរចាសសុខសบายចិត្តនឹងស្អកកចាសសុខសบายចិត្តពីព្រោះថាប្រហែលថ្ងៃហ្នឹងរវល់ជាប់អត់មានបានពេលសម្រាហ្នឹងគ្នារវល់ជាប់អត់មានរវល់ដកថយឲ្យរួចសមហ្មងជាប់ហ្មងមានពេលខ្លះដកថយម្ដងម្ដងដែររវល់រវល់ធ្វើអីជាប់ខ្ញុំឆ្ងល់វាអត់យល់ហើយរវល់ជាប់ហ្នឹងចារវល់ខាងផ្នែកសិល្បៈអសិល្បៈខាងអីដែររវល់ជាប់ពួកខ្ញុំជឿនេះតែអត់ជាប់ទេ ហ่าយល់ចាបងអត់រវល់អត់ជាប់ទេມັນចឹងបាទខ្ញុំរវល់ប៉ិនរវល់មិនមែនរវល់ជាប់ទេខ្ញុំរវល់ជ្រៀងចាបងហើយណាយយករវល់ជាប់រវល់ជាប់នៅសារពីព្រឹកនេះខ្ញុំទៅជ្រៀងភ្លេងការទៅយប់ឡើងជាប់ពេលល្ងាចឡើងជាប់ពេលល្ងាចឡើងជ្រៀងសម័យជ្រៀងសម័យហើយចេញពីសម័យទៅដល់ផ្ទះជាប់ចាជាប់គេងអ្ហ៎ជាប់ឈប់សម្រាកគេងហ្មងអូចេះថាកំពុងកកបានសម្រាក យប់ឡើងបែបបលៃនេះដែរណាបែបបលៃឡានតអកមានពេលទៅនេះខ្លះទៅអត់អីបង្គាចាំយប់ឡើងជួនកាលមកដល់ផ្ទះនៅលោឡារឿងថាទុកដាក់របស់របរអីមិនបានប្រយ័ត្នប្រយែងជួនកាលមនុស្សស្រីព្រោះថាយើងកំយល់ច្រឡំព្រោះសុកគេនិយាយហ្នឹងដោយសារតអ្នកស្រុកតំបន់ខុសគ្នាចាជួនកាលគេនិយាយភាសានេះទៅហើយសុកគេគេឆ្ងល់គេចេះសួរយើងវាដឹង ដឹងជាប់ចាខ្ញុំអត់ប្រកាន់ទេនៅខ្សោយដែរខ្ញុំវាមិនសូវដឹងអារឿងជាប់វាមិនដែលលំដែលឃើញមិនដែលជួបដែរប្រទេសឬសូរកេថាចឹងហ្នឹងខ្ញុំដែរបានយល់ឃើញអារឿងជាប់ទៅលវលរបស់សុកគេធ្លាប់ឃើញតែកម្មម៉ាស្ដោងកតុយគាត់ថាជាប់ហើយជាប់ហើយហ្នឹងហើយកម្មម៉ាស្ដោងជាប់បាទអូបัวហ្នឹងក៏ជាប់ហ្នឹងជាប់ជាប់ហើយយាយរឿងជាប់ចឹងនៅឃើញរឿងនៅឃើញអីបងនៅឃើញអារឿងណែ កូនគេចំឆ្កែពូជគេឆ្កែល្អណាដាក់សំណក់យើងហ្នឹងសំណក់ញីដល់ពេលហើយសំណក់ហ្នឹងដូចថាធម្មតាវាដឹងក្លិននាវាណាកាលណាវារោទៅការដឹងណាទៅមានស្នេហារដូវស្នេហាគេមកដល់ហ្នឹងគឺគេដឹងដឹងដឹងផ្អែកលើអីទេដឹងហើយកូនហ្នឹងចេះសុំម៉ែហ្នឹងដឹកសំណក់ហ្នឹងដើរលេងហើយដឹកសំណក់ដើរលេងម៉ែឪហ្នឹងចេះថាអត់ទេមិនអានទេមិនអាចយកទៅបានទេ ដោយថាឆ្កែហ្នឹងវាសំណក់ហ្នឹងវាដល់ពេលរដូវដែលវាត្រូវការបន្តពូជហើយអញ្ចឹងតែដឹកទៅវោបោបាឆ្កែគេផ្ដេះផ្ដាស់មកវាបាវាកាត់ពូជអត់ល្អអញ្ចឹងក៏មកដឹកទៅដល់កូននំអុកខ្លាំងពេកឲ្យយកសាំងឡានហ្នឹងចាក់ដាក់សំឡីឲ្យកុលមកយកមកហ្នឹងឲ្យយកមកជូតយកមកជូតនេះហ្នឹងជូតក៏មកវាធំក្លិនដល់ឆ្កែដល់តែហ្នឹងចាក់សាំងជូតហើយអាកូនសួរថាអ៊ូជូតអីអាជូតឲ្យវាតែអត់ម៉ូតូដែរឡានដែរតែមិនដាក់សាំ
chẳng nên ở riêng phải học cô nữa mà cô nữa ấu chu đấy cô mà toàn ấu chu đấy đôi ta dựng đã sang thì cháu coi vì ở việt tổng mục tại cái nào mà tôi đây lan ở đã sang ở tổng mục kì sang đang chạy sang đấy à sang ấu của họ cô nữa ta bất chu của mọi việt thông lần cài là tới ở cô của mọi cô tiêm với ở đặt đà lên đầu đặt đặt thằng màu với màu đặt xài đặt tì đặt đà lên mình tu màu đặt xài đặt tế ấu xua lại cho mấy cô mấy cô mình do cài màu ở đây ấu tiên tiên viêm máu đi thấy bàn trắng nó o sáng đầu ngày đi tới o sáng còn màu với nhau phần là lâu ban cài cho mua cái chui rồi màu ơi chồng không ạ cái chui ô máu à chui rồi chui rồi mua láng chui rồi màu bên ô hơi rồi đừng quật đập dây bong nâng ban là vô chua mà và bây giờ cái vậy thường ca như ai vậy tôi thường xuyên à đi còn lương là tia hoi vô bộ không ca tay thì cái đây đây cái đó cái miên liền nè đây đam tua thì cái đây cái miên tia hoi phải chịu ban thì kêu vô kêu đại và cai phải vô sao cứ kêu đại thì bảo là tia hoi chà à nâng chân lục kêu đuông kia nâng pe biển sao nâng tia hoi chà tia hoi thả sấy còn nhưng mà tia hoi đây chân à nâng ai bà lăng nhiên ta khang ta ra cái tự do nè niêng xuân chân thon với nhất sau công nát đây nè bà chán anh nhom sập thay nơi luôn nơi khát cẩn đà ồ khát cẩn đà thì ta cài ở đây cha lấy cắt trâu đi tiền đi vậy vậy đó thì anh nhom chụp tia bông sọc kia đây bà lon trường ai cha đó thì nên đầu hàng bể chơi bà anh nhom nơi trường ai nâng ngay bông bà lọp màu liền cha nhom mới đá nâng cha nên mình là vô lấy hào nên tập bên màu đây phần đá đang đang ngày đang ghé hào màu sao thì bà thắng lục cô ra đi nó bà thà này đà ra gần vô xây mỗi chung một xuân chẳng thò ná nhóm cũng đã lưu xuân chẳng thò lọc miền lưu ta xuân chẳng tha bà đó xuân chẳng thò đã lưu không chờ lắm mình men bong pha ôn chung môi nâng bong xuân chẳng tha bà con là chung một xuân điên nè chà ta tạm bật tạm cả bật tới nên khi nhóm tờ cô nên khi nhóm mẹ chung một xuân nè bà chung mọi cân chà mọi mẹ nè chà tờ cô nên khi nhóm chung một xuân xong son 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 cha son chân thon có bắt tay đòi pe đàn nhạc nhom đã prolong phần này cầm nạp đó bóng bà cha này tuần tuần bò bay yến nên cái nhom sơ sơ tới thà đã son chân thon có bắt tay nè đại kề riệp chom cam bị thí kề mình thà cái nhom son chân thon cái thà suôn chân thon prap mà đong hai mà đong tiếp đong hai mà đong tiếp còn nơi ta suôn nè nơi ta suôn chân có chọp suôn suôn tàu cần phải vô đây suôn suôn nó gọi mình là cái đại nè mình suôn cho bài nè bong mà tôi bấy suôn cho bác còn lọ vì mẹ nát có chọn châu chặt cari skuski liền bò phón mình chân đấy bà miền ấy suôn nắng lọ đã miền tôi ấy phần là cần là khâu dương son có son tàu phần là bờ tơ xe chia phần xa là tắng vì tự nhiên đi đấy là son suôn nó thay mà ôi e mà bị khỏi mất suôn e o ăn mất vì tàu chỉ son này nè ở con lô xây này nhanh phải mình đi mình trai dương đừng chụp đã ra cái chỗ thằng pi nở vẹt rồi tiệt chà sao vậy đi bị cam vị trí sau kia lại khả năng vị trí anh nhá xem lại một pleasant